Chongza kapi kasang 26. Tabernacle. Chili lāngda nathumna tabernacle chi sākhuilaga chi khāngkhavai khamaying, hungrisi kala kahunga khamenga kazaira hākhuilaga sākakhuiya cherubim mathālāk eina yekkasang chonran tharāla sākhuiki kajina. Chonran kachivawui kasāng khuining 48, kala kapak khuining 4ra. Chonran saikora asan aret ngaraichā serra. Chonran phangā akha eina akha ngashikkha sāra, kala khangatei phangā chi akha eina akha ngashikkha sāra. Khare chonran phangā chiwui shokkhamayar amareili kachon khamayinga angathān sāsangra. Chi tākam eina khangatei phangā chiwui shokkhamayara amareibinglila sāsangra. Chonran akhali angathān 50 kāra, kala kakhane chonran chilila angathān 50 kāra. Chonran khaniwui angathānbing chi ngarei ngasungda sāsangra, kala nathumna sinākhui 50 sākhuilaga chonran khani chi sinākhui avavara angathān khanini hokrumkhuida tabernacle chi akha sāngasaklu. Nathumna tabernacle li phukhavai mesam eina chonran 11 sākhuilu, chithāda nathumna chonran 11 semra. Chonran avavawui asan khuining 30ra, kala aret khuining 4ra, kala chonran 11 chi asan aret ngaraichā serra. Chonran phangā chi nathumna ngashikkhuilu, kala khangatei tharuk chi ngashikkhuilaga katharuka chi tip khani sālaga kachonshimwui mangāshong phusanglu. Chonran lākhavākwui shokkhamayara amareili angathān 50 sāsanglu, kala chonran kakhanewui shokkhamayar amareibinglila angathān 50 sāsanglu. Kala pithraiwui akhui 50 nathumna sākhuilaga angathānli huisangda kachonshimwui chonranbing chi akha sāngasaklu. Kachonshimli sāsanglaga chonran tangkhai katai chi tabernacle wui akhanukshong phukhamlu. Kala kachonshimwui chonran katai chi lākashong khuining 1, kala lākhavāk khuining 1 da chi tabernacle wui arapli lākharipda phukāndalu. Kala nathumna kachonshim chi phukhavai yaohui eina mehui mathenlaga sākhuira. Kala nathumna tabernacle wui arap acacia thing eina akom marān shakshak sāsangra. Akom avavawui asan khuining 10ra, kala aret kachiva akom chiwui khuining 1 tangkhaira. Ngasunkhui khavai akom avavali amachat khanini sāserra. Chithāda tabernacle wui akom saikorali sāra. Nana tabernacle wui vang akom semkhuira, azingshongwui vang 20, kala akom 20wui azingli lupāsāwui khaning khavai 40, chiwui amachat khaniwui vang akom akhali khaning khavai khani, kala chiwui amachat khaniwui vang akom akhali khaning khavai khani sāra. Kala tabernacle wui kakhane shong, atungshong akom 20 sangra. Kala athumwui lupāsāwui khaning khavai 40, akom akhawui azingli khaning khavai khani, kala khangatei akom akhawui azingli khaning khavai khani. Kala tabernacle khanukwui zingtun shong akom tharuk sāsangra. Kala nathumna khanukshongwui achithekli sangkhavai akom khani sākhuira. Khani chi azingli ngateira, kha atungli akhur khawut chili ngasunkhui ngasakra. China lākharipwui achithek sāra. Kala chili akom chishat leira, athumwui khaning khavai lupāsā eina sāra, chi khaning khavai 16ra. Akom akhawui azingli khaning khavai khanira, kala khangatei akom akhawui azingli khani leira. Kala nana acacia thing eina phākashut sākhuira. Tabernacle wui lākashongwui akomwui vang phangāra. Kala phākashut tabernacle wui lākashong akomwui vang phangā, kala phākashut tabernacle wui zingtunshongwui arapwui akomwui vang phangā da sākhuira. Alungthungli kazanga phākashut chi akomwui alungthungli ungshung vāshungda tharavāra. Akom katonga sinā eina romra, kala phākashut tharasang khavai sinākhui sāsangra. Phākashutla sinā heiror sāra. Kala phungreitungli nali chithei kahai chiwui athishurda tabernacle chi khaningkara. Kala nathumna khamayinga hungreisi kala hungshi kahai kala manakta hākakhui kazaira eina themlāk eina sākakhui chonsāwui mairar sākhuida cherubim yeksangra. Kala nathumna acacia thing eina kasā pakra mati sinā romkahaiya sināwui hokkhui khavai kakā, kala lupāsāwui apheili kakhaning pakra mati chili kangruihaira. Mairar chi angathān eina kangruida ningkhami oko chi chiwui alungli khuizangra. Kala mairar china kathar eina tharmeikap kachi pam khanili ngatei ngasakra. Lukhamashan pamkhong chi ningkhami oko tungli haida tharmeikap kachi pamli runghaira. Kala nathumna table chi mairarwui ayarshong haira. Kala tabernacle wui azingshongwui thaumeishong chi table li karoda haira. Kala nathumna table chi atungshong haira. Kala kachonshim chiwui khamongli chonran akha sākhuida khamayinga hungreisi kala hungshi kahai kala manakta hākakhui kazaira eina sākakhui kala kapim eina phorkasang kachon eina sāsanglu. Chonranwui vang acacia thing eina pakra phangā sākhuilaga sinā heirorra. Chiwui hokkhui khavaibing chila sinā eina sāra. Kala khaning khavai pithraiwui aphei phangā sākhuira.